No i witam pięknie, romantycznie, jak to mówią... Nie wiem jak to mówią. W każdym razie, ja jestem Niklaus, a to jest gra Rain World i ona, z tego co wiem, powinna być taka trochę podobna do Limbo, może, coś takiego? Nie wiem, zobaczmy. Nie wiem jaka jest fabuła i tak dalej, nie daję osądów, bo jest embargo, ale pogramy i sprawdzimy, także można na YouTubie, wiadomo, zostawić łapkę w górę. Byda płakał, cuja. Czyli deszczowy świat. O. No, zobaczymy. Pick up, eat, jump, throw. Map, arrows, move. Tu się łazi, tu się skacze, tu się rzuca, a tu się zbiera i zjada. Chodzimy małym, białym... Pieron wie czym, mamy mapę. Nie wiem, jakim cudem w grze platformowej może być mapa potrzebna. Ale okej. Wygląda jak Fecia on mać. Może to jest ona. No, fajnie się przeciska pod... Przypomina to... Trochę... jak to się nazywa? Meat Boya graficznie. O, co to? Zachopek. Aha, on mi podpowiada, co ja mam robić. Lol. Ja mam tam iść. Hipsteria, powiem wam, catch and eat them. Jak tą rączkę wyciąga? Czekajcie, o. I zjadamy. One się żywią nietoperzami. Tak to wygląda przynajmniej. Chodź tu. O. Dobra, zjedzony. I tu się nam zapełnia jakiś pasek. To nie do końca wiadomo jeszcze... Kurde, sterowanie jest takie trochę mało intuicyjne. Się skacze na shifcie... Nie, skacze się na Z, na shifcie się łapie. Kuźwa, jakie to jest wygodne hobby wcale. Chodź tutaj, zjem cię. Dobra. Zjem was wszystkie. Forest are enough to hibernate. Additional food above 4 is kept for later. A ja się mogę hibernować. Okej. Dobra.
Nie recenzuj. Ale ja nie recenzuję. A jakby to oglądali, żebym nie poszedł do więzienia. This is not a review. To jest ino walkthrough i live streaming. Dobra. You are foe. Co mi teraz podpowie glizda? Mam pewnie wrócić się. Ło. Bych śleciał. Czekajcie. Kurde bele. Nie takie łatwe. A, bo to muszę po tej rurze. Z rury na ruła. Ale można w to grać na padzie bardzo wygodnie, tylko nie mam działającego pada aktualnie. I obsługuję to i pada od Xa, i pada od... wiecie, i inne pady też. I od Playa 4 nawet. A jak tam mam przeskoczyć? Bo oni mi coś podpowiadają. A, taki bajer, kurde bele. Rain is coming, find shelter. Łoje. A to ja chyba nie mogę. Wnioskuję, że nie mogę na deszczu przebywać. To jest jakiś nietypowy deszcz, mi się wydaje. Wszystko się szelunto. Dobra, zeszliśmy do pewnicy. Gra ma bardziej tajemniczy klimat niż, nie wiem. Bardziej tajemnicze niż to, co się z pieniędzmi moimi z komunii stało. Okej. Zapadliśmy w sen. Zmienił nam się kolejny znaczek. Dobra. Musimy żyć na nowo. Aha, czyli deszcz żeśmy przespali, tak? I teraz co, wracamy się. Go explore. There is food and shelter to be found, but beware the predators. Predators. Ciekawe, jakie tu mogą być predatorsy. Oby nie dosłownie. Object can be picked up. A, mogę podnosić i rzucać. Ha! Spoko. Tu jest dużo jedzenia. Dobra, jedz. Am. Weźmiemy sobie do fola. Napełnimy bebzon. Wiecie, jaki mam problem? Ja jestem przyślepawy trochę. Ale według mnie to wszystko powinno być bliżej. To jest takie malutkie. Wy to musicie mieć malutkie dopiero na ekranie. No ale taka stylistyka. Cholera. A, mogę normalnie wejść tam. Nie mogę jednak chyba. O, jaki idzie zrobić ten. Kurde, jakoś tam... Co się dzieje? Coś się zmieniła tak jakby... O, dobra. Tylko, że jak mam tam wejść? Nie mam koncepcji już. Niestety. Koncepcja się straciła. Można było zrobić taki skok mocny. O, właśnie coś takiego, ale to tu nie pomaga. Zmień rozdzielczość.
No nie, no jest niska i nie idzie jej niestety nic z nią zrobić. Zjem sobie nietoperza. Aż jestem za pełny. Można go wyrzucić. Nie no, każą mi ewidentnie wejść tutaj znowu. Aha, dobra. Po co mi te nietoperze? Tutaj. Dobra. Poważny exploring się zaczyna. Nietoperz za mną przyleciał. Na razie mi tu nikt nie zagraża, ale pewnie będzie takie coś, ktoś, co będzie mogło. O, i już, proszę bardzo. A, czekajcie. I mało tego, to może za mną łazić. I mi zrobić ała. Nie, tam nie, tam nie. O cholera. O cholera. Szybko! Mogę rzucić w to. Zobaczmy, czy to coś da. Mam taki harpun. Jakby. Co to jest? A, czyli możemy łazić w dwóch postawach w ogóle. Stojącej i takiej przykucniętej. Ja się muszę dostać tam. Ach, źle. Czekajcie. Tutaj wskoczyć. Ale... Aha, teraz się łapie. Okej. No i lol? Dlaczego nie potrafisz? Czekajcie, jeszcze raz. A idzie bestia, a jestem ciekawy, czy ja mogę zrobić mu coś. No ho. 2! Łoja. Aha. Tak średnio bym powiedział. Dobra, uciekamy! Mogę go kamieniem rzucić. Lol. Niewiele to dało. Kuźwa, zaraz mnie dorwie. A może nie. Dobra, wstań, powiedz, nie jestem sam. Czy on umie wejść na takie coś? Zobaczymy. Dziki wąż. Czy one potrafią? Coś się tam kłe... A one między sobą chyba się krzywdzą też. Nie wiem, bo się poruszają tak chaotycznie dość. Dobra, chyba nie potrafią wejść na to. To dobrze. Czekajcie, cegówka. Cegówka się przyda, nie? O! Idzie deszcz chyba. Wszystko się trzęsie. Nie wiem, co to ma z deszczem wspólnego, ale... Poczekajmy, bo jestem aż ciekawy. Ale bezpiecznie by było chyba wejść tutaj. O. Obstawiam, że lepiej teraz nie wyłazić. Jak to mówią, ściana wody. O ja!
Stanie to kiedyś. No ciul. Game over! Why? Co? I mnie cofło? Nie mówcie, że ja będę musiał od początku teraz zaczynać całkiem. Nie, ej, czemu to się tak... Ja myślałem, że jestem skryty przed tym deszczem. Ej, to nie tak miało być, panie. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze się nie poddawamy. W każdym razie deszcz jest zły, mega. Mega jadowity, mega szkodliwy. Trochę inaczej jak w życiu. W życiu aż tak źle nie jest. Dobra. Na przykład ciekawe, czy tu by wlazł, to by się było skryte. Tu idzie wejść, tak? Nie. Ej, a może to jest ta rybka, tylko że ma nóżki, to nie rybka. Ale jest taka rybka, która lubi wpływać w otwory. Gdzieś tam w Afryce chyba, czy gdzieś w rzekach takie żyją, że jak na przykład jesteście to trzeba we wodzie, to trzeba uważać, bo wam na przykład do tyłka wpłynie. Albo tam, jak macie jakieś inne otwory, takie, że może tam wpłynąć ryba, to ona tam też tam wam wpłynie. To raczej kobiety mam tu na myśli. To może być... Ej, nowy potwór jest. Różowiutki. Dobra. Jakieś biciwo się włączyło. Tu się czai potwór. Kolejne miejsce do hibernacji Elobens. No domyślam się. A tam jest potwór Elobens. Ogólnie. Tego typu potwór. Oszukałem go. Ogólnie. Dużo ich jest. One nie potrafią włazić na te kije. Nie wiem, co to jest, anteny jakieś czy... A tam jest pełno nietoperzy i można by je było fajnie zjeść. Tylko nie umie do nich dojść tam. Lol, jak spadł. O! Dawać mi nietoperze! Się coś tam zbagował. Czy dostał jakiejś choroby poważnej? A, tam trzeba wejść, dobra, już widzę. Nie! Kurde, źle. Łoja! Teraz może jedynie próbować skoczyć na mnie, ale widzę, że jest trochę zagubkowaty. Na szczęście. Kuźwa, ja muszę się tego chycić tam. Szybko do dziury! Wow, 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 wow. Nie! Kurde, nie! Nie, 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 nie! Tu mi nic nie zrobi. Chyba, że spadnie na mnie. Jest nieporadny. Mega. Dobra, poszedł gdzieś tam do góry. Ja teraz muszę tutaj. Do góry. O, tak. I tu wejść.
Jak on balansuje w ogóle tak. Z prawa na lewo. Czy ja tam doskoczę? No wątpię, szczerze mówiąc. No nie, ja nie wiem jak tam wejść. Kurde, to jest za krótkie... A jednak, czekajcie. Jednak by szło chyba. No trzeba dobrze... Ach! To jest tak niewygodne sterowanie. Makabra. Masakrancja. Leć! Mała leć. No nie udupia, no. Czekajcie, jeszcze raz z tego spróbuję. O! No nie wskoczy tam, no. Kuźwa. Ale wygląda jakby tak, że wygląda jakby się dało. Ej, ale tam jest inny sposób, żeby tam dojść. I mi go ten potwór pokazał. Że mogę wejść tutaj. I wejść tutaj. O! I to jest o wiele prostsza rzecz. I kurde, elo Benz. Tylko czy ja chcę tutaj na pewno? Ja tam w sumie byłem. Czekajcie, tam byłem, to wyjdę tu. Tam wyjdę tu. Ja nie wiem, co ja tutaj mam do roboty jeszcze. W sumie. Zjeść nietoperza mogę na przykład. To ja się w sumie powinno wrócić. Chyba. Trochę koncepcja jest ciężkawa. Niebieski, biały znaczy wypierd... O kurde! A tu potwory dwa. A czy będą walczyć jak są różne? Syczą jak żmije. Nie chcę z nimi nic. Czy ktoś z was ma może koncepcję, gdzie tu trzeba się dalej udać? Moja koncepcja już się wyczerpała trochę. Tu żeśmy byli wszędzie. Tam łazi potwór niedobry. A i mnie wdupi zaraz. Co za typ? Aaaa! I jeszcze mnie do nory i mnie tam pewnie... Co się ze mną stanie, jestem ciekaw. Gdzie on mnie zatarga? Jak kurde... Dzikie... Co za małpa dzika. No. Podzieli się z kolegą? Nie. Czekajcie, ciekaw jestem seryjnie. Jaki nieporadny. Okej. On mi się kojarzy jakoś tak z tymi szczypawicami takimi, pod kamieniami były. Szczypawy. Obrzydliwe. Bo tak... pełza.
Smok przejdzie grę za mnie. No i się stracił, wszedł do nory i tyle. I ja się tracę. Nie, czekajcie, What? Ej, gdzie on łazi ze mną? To jest fascynująca sprawa. Dobra, ja się tracę. Tą grę raczej czułem, że długo przy niej nie zostanę, ale pokazać w ramach... Znaczy... W ramach ciekawostki sprawdza się ona bardzo dobrze. Jakby ktoś chciał, może sobie sprawdzić. Nie mam pojęcia, ile ona kosztuje. Nie mam pojęcia, czy ona jest za darmo. Nie mam pojęcia o wielu rzeczach, które o niej są. W każdym razie ciekawa sprawa. Szarpie mnie. No. Także jeżeli zobaczyliście ciekawą grę, nietypową, to zostawcie łapę w górę, wpadajcie na streamy, wpadajcie na Facebooka, na fanpage'a, na G2A po gry z kodem Pieron, 3% off cashback, a potwór... O! A, bo deszcz pada, może umrze. No, to tyle, dzięki za uwagę i